Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Nyob li lub caij nyoog ntawm no, kuv kuj muaj zoo lub sij hawm yuav los tham txoj me dab neeg uas yog Ntxoov Lis. Ntu no los kuj yog ntu cuaj kiag lawm thiab. Tsis tas li ntawd los kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus kuv ib tsoom me phooj ywg. Yog li no, thov coj caw yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los mloog kuv tham lub sij hawm thaum pib no mus kom txog rau lub sij hawm thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau. Nyob rau lub caij nyoog thaum no, nyob rau hauv lub nroog uas yog Tsua Nab, sawv ntxov tsees os, me qaib ces quaj zawm zawm, me npua ces khiav vij vij voog voog rau ub rau no no, me nas me noog quaj zawm zawm puag tim npoo roob tuaj. Pom tej niam txiv pej xeem tuaj mus nqa dej ua npoj ntws, mus txiav taws nrib nrib nrawb nrawb puag tim tej qaum zos qab zos tuaj. Thaum no nyob rau puag pem qaum zos muaj ib me nyuam tsev me me ais nyob rau ntawm ntug zos. Tus txiv tsev uas nyob rau hauv lub tsev no, nws lub npe hu li Paj Tuam no. Thaum no yawg Paj Tuam no nws tus poj niam thiaj li hais rau nws hais tias, Koj txiv, ua cas tu ib hmo no lawm, ua cas tus tub ntawm no pheej tseem tsis tau hnov li, tsuas yog hnov lub plawv dhia dhia lawm xwb, tiam sis yeej tsis hnov li lawm. Es yog li no nws puas yuav zoo rov qab los li los koj txiv? Tus leej txiv ntawm no thiaj li teb rau nws tus me poj niam hais tias, Koj niam, zaum no ces tsuas yog tshuav ib txoj hau kev lawm xwb, uas yog thiaj li yuav pab tau nws lawm xwb, vim yog tam sim no cov taug uas yog ntawm tus tsov ntawm no tos twb khiav thoob ntawm tus tub no ib ce lawm. Yog tias dhau hnub no mus lawm, ces tus tub ntawm no yeej tsis muaj hnub uas yog yuav sawv tau rov qab los lawm, vim yog cov taug tsov ntawm no muaj taug heev li. Thaum no nws tus poj niam thiaj li rov qab nug rau nws hais tias, Ua li koj txiv, txoj hau kev uas yog yuav pab tau nws, nws yog dab tsi? Thaum no tus leej txiv ntawm no thiaj li teb rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, tsuas yog tshuav tib txoj hau kev uas yog muab txoj khawv koob uas yog khawv koob tsov no rau tus tub ntawm no, seb puas yuav pab tau nws lawm xwb. Yog hais tias muab rau pab tsis tau thiab ces thaum no tsis pom qab yuav ua li cas lawm. Tiam sis koj niam, kuv ntseeg lawm hais tias yog tias tus tub ntawm no muaj txoj khawv koob nyob rau hauv nws lub nrog cev lawm, yuav ntaus tau cov taug tsov ntawm no los kuj muaj. Tsis tas li ntawd los tej zaum tus tub ntawm no kuj yuav muaj txoj sia rov qab los ua tib neeg thiab. Thaum no nws tus poj niam thiaj li rov qab hais rau nws hais tias, Ua li koj txiv, tes tus tub ntawm no nws yog neeg zoo los yog neeg phem? Yog tias nws muaj txoj khawv koob ko nyob rau hauv nws nrog cev lawm, tsam lwm hnub nws ho ua phem rau wb thiab ho ua phem rau neeg nruab zej nruab zog, thaum no yuav nyuaj koj txiv. Thaum no tus leej txiv ntawm no thiaj li teb rau nws tus me poj niam hais tias, Koj niam, kuv saib tus tub ntawm no, nws yog ib tug neeg uas muaj zoo txuj thiab muaj khawv koob, yog li no nws thiaj li tseem tsis tau tuag, vim yog cov taug tsov ntawm no muaj taug heev li. Yog tias ib tug neeg dog dig xwb, ces yeej yuav tiv tsis tau cov taug tsov ntawm no. Tiam sis kuv saib lawm tus tub ntawm no, nws tseem muaj nws cov khawv koob los kav tswj ntawm nws lub cev. Yog li no nws thiaj li txoj sia thiaj li tsis tau tu. Yog tias lwm hnub nws yog ib tug tib neeg zoo, ces kuj yuav yog ib qho zoo, tiam sis yog tias lwm hnub nws rais mus ua ib tug tib neeg phem, nws yuav yog ib tug tib neeg uas txaus ntshai heev li os koj niam. Tiam sis tam sim no tsis muaj txoj hau kev lawm, tsuas yog tshuav tib txoj hau kev no lawm xwb thiaj li yog qhov uas yuav pab tau nws lawm xwb. Yog li no txawm yuav zoo li cas los wb yuav tsum tau pab nws os koj niam. Thaum uas tus leej txiv ntawm no hais tag li no, tus leej txiv ntawm no thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, koj niam, koj nqa lub tais ntawm no mus cug ib qho dej kom ntshiab ntshiab los txawb rau ntawm no. Ces tus leej txiv ntawm no thiaj li zaum quav tes quav taw rau ntawm Ntxoov Lis ib sab ntag, thiab muab Ntxoov Lis lub tsho yaws, thiab thiaj li muab pob tshuaj ntawd daws kiag, ua cas qhov nqaij mas ntuag loj li loj. Yog tias cov neeg siab muag ces yeej ntsia tsis taus li ntag. Thaum no tus poj niam thiaj li nqa los tais dej coj los txawb nkaus rau ntawm tus leej txiv no nws xub ntiag. Tus leej txiv ntawm no nws thiaj li txheev kiag ib zaj khawv koob rau tais ntim dej ntawd ntag. Nws txheev khawv koob li ib nyuag pliag zoj tag nrho, tus leej txiv ntawm no nws thiaj li muab nws sab tes coj los tom tib kaug ntawm qhov ncauj uas nws ntshav si lawm, coj los tso kiag cov ntshav nrog si lawm rau hauv lub tais dej hauv. Thaum no nws thiaj li txheev ob peb zaj khawv koob tag nrho, nws thiaj li hau kiag ob pas tsuag kiag rau ntawm Ntxoov Lis sab xub pwg uas yog tus tsov ntawm no muab dua ntag. Thaum nws tsuag tas li no, nws thiaj li muab lub ntim dej ntawd rau Ntxoov Lis haus kiag tag nrho. Thaum no nws saib rau Ntxoov Lis ib ce, ces pom cov ntshav uas yog taug tsov no khiav yeev tib pliag zoj xwb, ua nws cov taug tsov ntawm no tawm tas du lug los rau ntawm Ntxoov Lis sab xub pwg uas yog raug tus tsov no muab dua ntag. Tawm tib co ntshav tuag dub nciab ho khiav yees xwb ntag. Ua cas thaum tus yawg ntawm no muab cov dej uas yog khawv koob no rau Ntxoov Lis haus tag nrho, ib nyuag pliag zoj xwb twb yeej tsis ntev ntag, nyuam qhuav li ntawm 30 tawm nas this xwb, ua cas tam sim ntawd Ntxoov Lis cia li txham nrov qhej tam sim, ua nws tawm plaws ib qho ntshav tuag los ntawm Ntxoov Lis qhov ncauj ntag. Ntxoov Lis cia li hnov dheev los lawm. Ntxoov Lis thiaj li ua qhov muag nruj nreem tig xam pes lees rau ub rau no. Ua cas tam sim ntawd Ntxoov Lis ntsia zoj rau ntawm Ntxoov Lis ib sab, ua cas pom tib tus txiv tsov loj li loj sawv nreg nroos rau ntawd xwb ntag. Thaum no tus yawg ntawm no nws pom tau hais tias Ntxoov Lis nws hnov lawm. Tus yawg ntawm no nws thiaj li mus tuav nkaus Ntxoov Lis sab xub pwg, thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub, koj twb hnov lawm los? Tiam sis nyob li ntawm Ntxoov Lis nws ntsia, nws tsis yog neeg, yog tib tug txiv tsov loj li loj. Lub sij hawm thaum uas tus txiv tsev ntawm no nws los tuav nkaus Ntxoov Lis sab xub pwg uas yog tsa Ntxoov Lis, ces Ntxoov Lis pom tau hais tias tus tsov loj li loj sab tes tab tom los khawm nkaus Ntxoov Lis sab xub pwg ntag. Ntxoov Lis thiaj li tib thawb rau ntawm tus txiv tsev no ob sab tes, ua cas tam sim ntawd tus txiv tsev ntawm no ya plaws nrov phooj rau tim tus txiv tsev no lawv lub qhov rooj txaj, ua nws hmoov kab ces zeeg tshaw xwb ntag. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li sawv tsees los xam pes lees rau ub rau no, ua cas Ntxoov Lis rov qab ntsia rau tim tus tsov uas Ntxoov Lis muab thawb rau tid lawm. Ntxoov Lis ntsia zoj ua cas ho yog tsis yog tsov lawm, ho yog ib tug tib neeg, ib tug txiv ntxawm thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo xwb ntag, maj mam phoj phoj rau tim phab ntsa tid. Ntxoov Lis pom dheev li no, Ntxoov Lis thiaj li nqis loo pais tuav nkaus tus txiv ntxawm ntawm no ob sab tes, tsa loo nws sawv. Ntxoov Lis thiaj li hais rau tus txiv ntxawm ntawm no hais tias, Koj puas ua li cas txiv ntxawm? Tus txiv ntxawm ntawm no thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Tub, kuv tsis ua li cas. Ntxoov Lis thiaj li rov qab hais rau nws hais tias, Txiv ntxawm, puag ta kuv saib koj zoo li ib tug tsov, tiam sis ua cas zoo li ib yam kuv yuav muaj zog ua luaj li. Kuv tsuas yog ib thawb koj xwb, ua cas koj yuav ya deb ua luaj li? Yog kuv ua li cas mus los txiv ntxawm? Thaum no tus txiv ntxawm ntawm no thiaj li maj mam ua tib zoo qhia txhua tsav txhua yam rau Ntxoov Lis tag nrho. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li mam paub txog txhua yam. Tam sim no nyob rau hauv Ntxoov Lis lub nrog cev ces muaj zog npaum nkaus ib tug txiv phawj twm lawm xwb ntag. Ntxoov Lis tsuas tau cov khawv koob uas yog khawv koob tsov no los nyob nrog rau ntawm Ntxoov Lis tus kheej. Yog li no Ntxoov Lis thiaj li muaj zog. Thaum uas tus txiv ntxawm ntawm no piav qhia txhua tsav txhua yam rau Ntxoov Lis tag, nws thiaj li nug rau Ntxoov Lis hais tias, Ua li me tub, koj puas hnov mob koj qhov nqaij ntawm ko lawm? Ntxoov Lis thiaj li teb rau tus txiv ntxawm ntawm no hais tias, Txiv ntxawm, kuv tsis hnov mob lawm os. Kuv ua koj tsaug uas koj tseem tau pab kuv. Yog hais tias txhob muab koj los pab kuv ces kuv twb raug tus tsov ntawd muab kuv noj tag lawm. Ua koj tsaug ntau ntau, txiv ntxawm. Ib qho ntxiv tuaj thiab koj tseem muab txhua tsav txhua yam rau kuv thiab. Yog li no kuv yuav nco ntsoov koj tus txiaj ntsig mus kom tag kuv tiam no, txiv ntxawm. Thaum no tus yawg uas yog yawg Paj Tuam ntawm no, nws thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Tsis ua li cas tub, ntawm no yog kev sib pab xwb. Ua li me tub, koj lub npe hu li cas, thiab koj nyob rau lub zos ho hu li cas thiab? Ntxoov Lis thiaj li teb rau tus yawg Paj Tuam ntawm no hais tias, Txiv ntxawm, kuv hu ua Ntxoov Lis no. Kuv nyob tsis muaj chaw, vim yog kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv. Yog li no kuv thiaj li mus rau ub rau no. Kuv tsis muaj chaw nyob, tsis muaj zos nyob, txiv ntxawm. Ua li koj ne, txiv ntxawm, koj lub npe ho hu li cas, thiab ntawm no yog qhov twg os? Nws thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Kuv hu ua Paj Tuam no. Ntawm no ces yog lub nroog Tsua Nab ntag. Ua li koj puas tau hnov peb lub nroog no dua li, me tub? Ntxoov Lis thiaj li teb rau tus yawg Paj Tuam ntawm no hais tias, Txiv ntxawm, kuv tsis tau hnov dua li os, nej lub zos no na. Tus yawg Paj Tuam ntawm no thiaj li rov qab nug rau Ntxoov Lis hais tias, Ua li, me tub Ntxoov Lis, yog vim li cas koj niam koj txiv neb ho ua li cas tag lawm, ho tshuav koj ib leeg lawm xwb? Thaum no Ntxoov Lis thiaj li qhia ib puas tsav yam rau tus yawg Paj Tuam ntawm no, tiam sis Ntxoov Lis tsuas qhia ib yam li thaum Ntxoov Lis qhia rau Ntxoov Lis tus xib fwb thiab xwb. Vim yog Ntxoov Lis tsis xav kom lwm tus paub hais tias Ntxoov Lis yog ib tug tub huab tais, yog li no Ntxoov Lis thiaj li tsis qhia rau lawv paub. Thaum uas Ntxoov Lis qhia txhua tsav txhua yam rau Paj Tuam tag lawm, Paj Tuam thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Nrog koj tu siab os me tub Ntxoov Lis, kuv los lub neej yeej zoo ib yam li koj thiab. Puag thaum kuv tseem me, kuv niam kuv txiv tau tso kuv tseg tas lawm, kuv tsuas yog nrog neeg nruab zej nruab zog nyob, lawv yeej tsis hlub kuv, tsuas yog ua me nyuam ntsuag rau ub rau no. Tiam sis thaum ntawd ces tseem muaj ib tug yawg laus, nws thiaj li coj kuv mus nrog nws nyob. Tus ntawd ces tseem yog kuv tus xib fwb ntag. Kuv los nrog nws nyob tau tsis ntev tom qab no, kuv kuj loj tiav hluas lawm, nws thiaj li tau tso kuv tseg, kuv thiaj li khiav los nyob rau hauv lub nroog uas yog tsua nab no lawm xwb os me tub. Yeej tsis muaj leej twg yuav xav ua ntsuag zoo li no, tiam sis lub ntuj nws qeej los li no lawm, ces yus yuav tau tiv yus txoj kev txom nyem. Thaum uas Paj Tuam hais tas li no, Ntxoov Lis thiaj li teb rau nws hais tias, Txiv ntxawm, muab saib mus saib los lawm, koj lub neej tseem txom nyem tshaj kuv lub. Paj Tuam thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, yog tias koj tsis paub mus qhov twg lawm no ces lam nrog koj niam ntxawm wb nyob rau ntawm no, wb los twb tsis muaj me tub me nyuam thiab. Yog li no nrog wb nyob rau ntawm no los yeej tau. Ntxoov Lis thiaj li rov qab nug rau nws hais tias, Ua li txiv ntxawm, koj cov me tub me nyuam lawv pais rau qhov twg tag lawm os? Thaum no Paj Tuam thiaj li tig loo rau ib sab xav xav, nws thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, thaum ub koj niam ntxawm wb nyuam qhuav sib yuav, wb yeej tsis muaj me nyuam li. Ces los tau tsis ntev tom qab no, wb kuj muaj ib tug me nyuam tub kuj los nrog wb nyob loj tiav hluas. Lub caij nyoog thaum ntawd los poob rau lub caij nyoog uas txiv huab tais sau tub rog uas yog yuav ntaus tsov ntaus rog, ces tuaj sau wb tus tub mus lawm. Txij thaum ntawd los ces peb cia li tsis tau sib ntsib lawm. Tsis paub tias tes zaum no nws muaj txoj sia nyob lawm los tsis muaj. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li rov qab nug rau Paj Tuam hais tias, Txiv ntxawm, ua li neb tus tub ntawd ko, nej muab tis npe hu li cas os? Paj Tuam nws thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Wb muab tis npe hu ua Lis Xeeb no. Thaum no Ntxoov Lis tsis pom qab yuav mus rau qhov twg lawm. Yog li no Ntxoov Lis thiaj li nrog tus txiv ntxawm uas yog Paj Tuam no nyob rau hauv lawv lub tsev nrog nkawd nyob. Ua cas Ntxoov Lis los nrog nkawd nyob twb tsis tau ntev, ua cas tseem muaj ib hnub los nag xuj xuav. Ces Ntxoov Lis lawv tsis pom qab yuav mus ua dab tsi, Ntxoov Lis thiab Paj Tuam lawv thiaj li nyob rau hauv tsev zaum rau ntawm ntug cub nte taws sib tham pem. Ua cas tam sim ntawd no muaj neeg khob khob qhov rooj sab nraud tuaj. Yawg Paj Tuam no nws thiaj li sawv tsees mus qhib lub qhov rooj. Ua cas thaum Paj Tuam qhib loo qhov rooj, ua cas pom 20 tawm leej tus tub rog nqa ib leeg rab ntaj sawv nres nroos rau ntawm qhov rooj ntag. Paj Tuam thiaj li hais rau cov tub rog ntawm no hais tias, Nej tuaj ntawm no muaj dab tsi os? Cov tub rog ntawm no thiaj li thooj loo li ntawd los hais rau Paj Tuam hais tias, Ntawm no yog peb tus txiv huab tais tso cai peb tuaj, tuaj ntawm no yog peb tuaj sau tub rog, sau ib yig ib leej. Ntawm no yog lus tshaj tawm ntawm txiv huab tais Koob Tsheej tuaj. Thaum no Paj Tuam thiaj li rov qab hais rau lawv hais tias, Ua li zaum no kuv twb tsis muaj tub lawm, kuv tus tub nej twb muab sau mus twb tsis pom rov qab los lawm. Zaum no kuv twb tsis muaj me tub me nyuam lawm, yog li no kuv yuav tsis muaj tus uas yuav nrog nej mus. Lawv thiaj li hais rau Paj Tuam hais tias, Ua li twb tseem tshuav koj, koj twb tsis tau laus pes tsawg. Yog li no peb hnub tom ntej no txiv huab tais yuav tso neeg tuaj coj cov tub rog. Yog li no yuav tsum mus, yog leej twg tsis mus yuav raug lub txim txiav caj dab. Lus muaj li no xwb. Thaum no cov tub rog los hais tag li no, lawv thiaj li pais vij voog rau lub tsev tshiab lawm. Thaum no Paj Tuam thiaj li rov qab nkag los rau hauv tsev. Paj Tuam tus poj niam thiaj li hais rau Paj Tuam hais tias, Koj txiv, koj pais nraud es lawv hais dab tsi rau koj na? Paj Tuam thiaj li teb ib lub suab uas ntshau nrho rau nws tus poj niam hais tias twb yog cov tub rog lawv tuaj. Thaum no nws tus poj niam yeej paub lawm hais tias yog tias muaj tub rog tuaj ces yeej yog yuav tuaj sau tub rog xwb ntag. Ntxoov Lis thiaj li nug rau Paj Tuam hais tias, Txiv ntxawm, lawv tuaj ua tus dab tsi os? Paj Tuam thiaj li teb rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, lawv tuaj sau tub rog xwb os. Paj Tuam nws tus poj niam thiaj li hais rau Paj Tuam hais tias, Koj txiv, yog li ko es wb yuav ua li cas os? Zaum no wb twb tsis tshuav me tub me nyuam lawm, tsuas tshuav wb ob tug laus no lawm xwb. Yog li es wb yuav ua li cas? Paj Tuam thiaj li teb rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, ntshe zaum no kuv yuav tau ncaim koj mus lawm. Yog tias kuv tsis mus yuav raug lub txim tuag, yog li no kuv yuav tau ncaim koj mus. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li hais rau Paj Tuam hais tias, Txiv ntxawm, koj twb laus lawm, yog li no koj tsis tas yuav mus lawm os, kuv mam li yog tus uas mus. Paj Tuam thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, ntawm no nws yog kuv lub luag hauj lwm, yog li no cia kuv mam li mus xwb os. Ntxoov Lis thiaj li hais rau Paj Tuam hais tias, Txiv ntxawm, koj twb laus lawm, cia kuv mam li mus xwb. Yog koj hauj lwm los yeej yog kuv hauj lwm thiab, yog tsis muaj koj ces yeej tsis muaj kuv txoj niaj hnub niam no lawm thiab. Yog li no cia kuv mam li mus, koj twb laus lawm, koj kav tsij nrog niam ntxawm nyob, cia kuv mam li mus txiv ntxawm. Thaum no yawg Paj Tuam thiaj li cheem cheem tsis tau Ntxoov Lis, ces nws kuj tsis pom qab yuav hais li cas rau Ntxoov Lis lawm thiab. Ces nws thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub, yog tias li cas los koj yuav mus, ces kuv qhia kuv cov txuj ci rau koj kom tag, koj thiaj paub siv los tiv thaiv koj tus kheej. Thaum no tus yawg uas yog Paj Tuam ntawm no thiaj li coj Ntxoov Lis nkawd mus rau puag tim ib lub roob zoo dub loj loj tas zog. Ntxoov Lis nkawd mus txog rau tid muaj ib lub zeeg tiaj, nws thiaj li coj Ntxoov Lis nkawd mus rau nrad, nws thiaj li qhia nws tej txuj ci uas yog khawv koob tsov, txia ua tsov, thiab tej txuj ci rau Ntxoov Lis ntag. Ntxoov Lis thiaj li kawm ib hnub ib hmo. Hnub thib ob kiag xwb ntag, Ntxoov Lis nce loo rau saum yav cav loj loj tas zog. Ntxoov Lis tib plhaw rau sab tod, ua cas Ntxoov Lis txia ntshis mus ua ib tug txiv tsov dawb loj li loj, sawv ntseg ntsos, tus rau tes mas ntse li ntse xwb ntag. Ntxoov Lis thiaj li nyooj los ib suab nrov li nrov. Ua cas Ntxoov Lis ntsiag zog rau ntawm Ntxoov Lis ib sab, ua cas pom tib tsob ntoo vaj khaum loj loj tas zog. Ntxoov Lis thiaj rho loo Ntxoov Lis ob sab tes los npuaj tus ntoo ntawm no ob peb teg xwb, ua rau tus ntoo vaj khaum loj loj ntawm no dam daws vau los tais rau cov ntoo me mas ua nws ntsoog ntxaws rau puag nram kwj ha lawm xwb. Thaum no Ntxoov Lis thiaj li nyooj ib suab nrov nrov, rov qab tib plhaw txawb nkaus sab tom no, ua cas ho yog Ntxoov Lis lawm xwb. Thaum no Ntxoov Lis kawm tau cov txuj uas yog npliag lias li no lawm, ces Ntxoov Lis thiab Paj Tuam nkawd thiaj li rov qab uas yog yuav los rau tom zos, vim yog tag kis xwb ces twb ywm txog lub caij nyoog uas yog yuav mus lawm. Yog li no Ntxoov Lis nkawd thiaj li tau rov qab los. Thaum nkawd los txog rau puag tim ib tug kwj ha, nkawd los so zaum haus dej rau ntawd, Paj Tuam no nws thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub Ntxoov Lis, tej txuj uas kuv qhia rau koj no, koj yuav tsum siv nws kom muaj nuj nqis, siv los pab tiv thaiv lub sij hawm thaum uas koj tiv tes tiv taw thiab pab niam txiv mej laj pej xeem, koj tsis txhob coj mus siv ua dog ua dig. Yog li no, koj cov txuj thiaj li yuav nyob nrog koj mus tag ib sim nawb mog me tub Ntxoov Lis. Ntxoov Lis thiaj li teb rau Paj Tuam hais tias, Txiv ntxawm, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav siv nws kom muaj nuj nqis. Thaum uas Ntxoov Lis nkawd los zaum rau ntawm tus kwj ha no haus dej tag, ces nkawd thiaj li los rau puag tom zos no lawm. Hmo no Ntxoov Lis thiab Paj Tuam nkawd thiaj li zaum rau ntawm ntug cub sib tham ib hmo yuav luag kaj ntug, ces nkawd thiaj li mam mus pw lawm. Vim yog tag kis xwb Ntxoov Lis twb yuav tau ncaim nkawd mus lawm. Yog li no, tus yawg Paj Tuam ntawm no thiaj li los nrog Ntxoov Lis tham tsam tsis muaj txoj hmoo uas yog yuav rov qab tau sib ntsib lawm, vim yog mus li no tsuas yog siav ciaj pauv siav tuag lawm xwb. Yog li no, tes thaum twg mam li tau rov qab sib ntsib dua. Ua cas os, tag kis no sawv ntxov tsees qaib nyuam qhuav quaj thawj tsig xwb, Paj Tuam nws tus poj niam twb sawv ntxov ntxov los ntes ib tug qaib nram cooj coj los tua, uas yog yuav npaj ntim Ntxoov Lis su ntag. Tib pliag Ntxoov Lis nkawd sawv los ntxuav muag tag, los rau ib pluag mov rau lawv noj ua zaum kawg. Ces thaum Ntxoov Lis lawv noj tshais tag, ces Paj Tuam thiab nws tus poj niam thiaj li xa Ntxoov Lis tuaj rau puag nram tiaj no. Thaum lawv tuaj txog rau nram tiaj no ces twb pom niam txiv me laj pej xeem tuaj sawv phiaj yias, uas yog tuaj xa lawv cov tub yuav mus thiab ntag. Lawv ces sib tw quaj ua vig ua vwg rau ub rau no, vim yog ncaim zaum no tes puas yuav muaj txoj hmoo uas yuav tau sib ntsib lawm. Yog li no lawv thiaj li sib qawg quaj. Thaum no Ntxoov Lis yuav nce rau saum lub tsheb nees lawm, Ntxoov Lis thiaj li hais rau Paj Tuam hais tias, Txiv ntxawm, mus zaum no yog tias muaj txoj hmoo peb mam rov qab sib ntsib dua, yog tsis muaj txoj hmoo ces zaum no yog zaum kawg los txiv ntxawm. Thaum no Paj Tuam thiaj ua kua muag poob ncua nthav. Paj Tuam thiaj li hais rau Ntxoov Lis hais tias, Me tub, yuav tsum muaj txoj hmoo peb rov qab tau sib ntsib xwb. Thov lub ntuj lub teb pab pov puag kuv tus me tub Ntxoov Lis, kom muaj hnub rov qab los peb yuav rov qab tau sib ntsib dua xwb os me tub. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, ntu no los kuv kuj muab tham tham ib nyuag pliag zog lawm thiab. Yog li no, thov coj caw yaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg soj qab taug lw mloog kuv dab neeg thoob ntiaj teb ntawm no, seb kuv ho yuav muab Ntxoov Lis ntu uas yuav los tom ntej no tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Lub sij hawm thaum uas kuv ib tsoom me phooj ywg nej mloog tag lawm, thov nej pab nias like thiab tiv tas kuv. Es lub sij hawm thaum kawg no, kuv tsuas thov kom kuv ib tsoom me phooj ywg peb tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau.